Moti goráile, híbar mani ze hé zodi thík moto no táke de óile, mone goró, ehón ki 4500 tiya naki ekkán cónsar sole niya, ekkán gór no sole. Híbare 4500 tiya dite óile híbaye honó, mani dil monore kota moti gorí emamoti solai faribo. Édekkum ki nomaz óibo naki nomaz no óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tañr mosalar kúlasa óiye de, ehónor hálotor mazé imam ókkolor tonhá mukorror goré de, zeddúr hájot, zeddúr zorurot, eddúr mukorror no goré. Bicí hom thiañ imam óile de, imam ókkolor cónsar no sole thiañ ún loiyóre. Te íba nomaz foráibar cómot de imam íbattún 24 gónta ekká ekká diyan zagói, niyot zagói, kúcu kúzu íba no táke. Te endilla imamor fisé nomaz foran nan jaiz óibo né? Bái, ate imamor, endilla imamor nomaz yián jaiz óibo né? Añí onorar muúntu onorar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awalan añárar murubbi ókkol forin dec ziín asé, íinor mazé hókumote taráre imamotir mukafa zibá asé íba, muazzinor mukafa zibá asé íba hókumote de. Eçé ar honó eckal nái. Ó amma eén hodin zaga asé kafer dec, ba musolman dec óileyo, zendilla Bangladec wagaira, eçé imam ókkolor tonhá no de, muazzinor tonhá no de. Te geramor farar maincé tulatuli goríyore, dan sada gorí, ikká tikká goríyore, imam muazzinor tonhá de, ba aske honikka zodi zaga zomin wokfo diye de óile, íinore besa kina gorí ettu fade tade, íine tíine imam ókkolore tonhá de. Tar bade yó zaga zomin wokfo diye de, cis íinor thiañ imamotir, imamore beton hísabe don, yián jaiz, no jaiz, yiánor mazé dhoóñr ektelaf. Toi etolla bóliyore, ó zibáye wakef asé, wakefe zodi ba niyot goijjé de óile, ói thiañ ún loiyore imam muazzinor tonhá, yiánor mazé honó haraj nái. Zodi ene am wokfo goijjé de óile, e thiañ íba imam ókkol, muazzin ókkolor tonhá don, yiánor mazé dhoóñr ektelaf. Almuhim, ate ikká zano horer, mosala óilde, imamore, muazzinore zeddúr tonhá diya fore, eddúr no de, bicí hom thiañ de, ziyánor dara imamottún, muazzinottún thiañ de dibaler kefayat cari no, cónsar no sole. Tóile imam íbattún kúcu kúzu no tá. Tóile ei hísafe imamor nomaz ar muktodi ókkolor nomaz, iínor mazé honó hólol foribo né, Cicen báiye zanibolla saádde. Tóile kúlasa onor juab óilde, Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formaiye, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó manúic kamiyab, zibar nomaz kúcu kúzur sáte, kúcu kúzu, yani zedin rukun asé, nomazor arkan zin asé, ín apna zagar mazé adai goron mani kúcu kúzu. Rukure rukur zagat, sójdare sójdar zagat, kiyamore kiyamor zagat, dunu sójdar dormiyan mazé boiyon, zendilla gorí tumaniya, etedal, zin arkan asé, inore apna zagar mazé adai goron, iyanor nam óilde kúcu kúzu. Enhimakor sáte. Tóile emotta añí hotá uán buzáiballa saiyum de, nomaz imamottú ók, muktodittú ók, fuain, zetará mukallaf óiye eriya, mukallaf biccára, yián tuite loiyóre mout foijjonto nomaz bekkúnor uore foroz. Ere bútore uggwá imam banaiyé de kiyólla, ekkán thaim adiyóre oukator uore nomaz foribálla bóliyóre, thaim thikolor uore nomaz foribálla, uggwá imamore mukorror goijjé, tui nomaz forabi en hoiyóre. Kintu íbare zodi imam no banaile, ei imam íbattú kúcu kúzur sáte nomaz fora no foribo niki? Ói íbar tonhá hom de deri. Íbar de hono ziyón hora diyóre hono ziyón no de. Tonhá hom óile tui ar các gor goi, al gor goi. Tui bebsa gor goi. E sóriyan tui no lobi. Zibálla munasab óibo, ei goribo. Kiyal goijjó né ki hoi? Manúic zetará mukallaf biccára, Ítarattún nomazor kúcu kúcu fora foribó, yián Allar amor. Córiyotor torfóttu mocru. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. To onor nomazor zodi kúcu kúcur sáte zodi adai no goré de óile imam ók, muktodi ók, tuáñr nomaz yián tuñí sóob faiba no faiba, yián tuáñttú hoó no forer ar. Zodi tuñí arkanore, mane nomazore, nomaz zeéngori fora fore, éngori no fore de óile tuáñr nomaze hono tuáñre ki no dibo, ham no dibo. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Nomaz forer, te héyanot gorer. Nomaz forer, gibot gorer. Nomaz forer, misá hotá hoór. Imamoti gorer, suri gorer. Tóile íbar nomaz íbare ki no gorer? Munhiyat, munkaratóttu hefazot no gorer. Mana to íbar nomaz kúcu kúcur sáte Allar Rosule nomazre zeéngori foitto hoiye éngori no gorer tolla. Feroinna Musa alaihissalame zendilla Bahre Ahmar, e doriyar mazé laçiyóre maijjé to. Musa alaihissalame doriyar mazé, naharor mazé laçi maijjé, rasta ói giyé goi. Rastattú Musa alaihissalam ar lockor só fara giyé goi. Endilla bari íba Feroinna yó maijjé. To Feroinnar bari mara íba ye route no de, rasta no de. Feroinna ka dhubi giyé goi. Bari marar mazé bec kom asé to. Etolla nomaz kodi íba kúcu kúcur sáte zodi no fore de óile, e nomaze fahesha, munkaratóttu ki no gore, hefazot no gore, no basa. Kéyal goijjó né de? Tóile añár hotá uán buzáibolla saidde. Íba muktodi ók, imam ók, íba tonhá hom ók, bec ók, íbar uore mulzam manúic íba mulzam. Íbar uore zoruri de nomazor kúcu kúcur sáte ada goron. Tonhá hom diye buli ore kúcu kúcur sáte nomaz foribo zeddur, zeddur tonhá diye eddur foraibo modre nomaz. Tonhá hom de tolla nomaz kúcu kúcur sáte no foraibo enne. Íbare de koribo, kini felaibo né. Íbar nomaz ínore thiañ di kini faniye. Etolla murubbi ókkol dusara partor mazé zai. Ó báiyain ókkol, onora ze imam ma mukorror goror, íbattú bou fua asé, íbattú hajat asé. Onorattún uggúa limit hoó de né, uggúa uslub zabeta táka foribó. Na bóle, añár bou fua unolla buli ore añáttun hodún thiañr zorurot, hajot. Imam sáb to endilla uggúa insán, íbattún edún thiañr zorurot. Etolla tuáñra 50 thiañr zagar mazé 100 thiañ do. Di diyóre imamor tonháre bec gorí do. Íbaye itminanor sáte, kúci kúcir sáte sóoriyan gorí fare fán. Imamoti goron, imamotor thiañ don, yián coran jaiz. Kiyólla íba time pass gorer, íbattú oinno bazarot za forer, ore za forer, ere za forer, bekkún bad diyóre nomaz folla buli boi roiye de no né. Time pass gorer de. Etolla mutaakhirin ókkole time pass gorer de, time or mukabel tonhá dibolla hoi de imamore. Eéñte to asolon imamotir mukabelat, azanor mukabelat ma thiañ foicá loonot de jaiz nai. Ulamaye mutakaddiminor nazdike jaiz de no accíl. Mutamuti onora imam ókkol rakíte, muazzin rakíte, thiañ ókkol, thiañ foicá tayin goitte, ítarar hajot hísabe onora meherbani gorí ítarare diba, zendilla niki endilla eshkalat ókkol, sualat ókkol foida no. Añár dunmikká sair hoir hotá ya. Tui de thiañ hom dir buli ki imam sábe de asé kúci kúcir sáte nomaz no foraibo na? Tóile acá gorir onora ainda, yani, hár kisimore juzor mazé héyal goríyore, cora coriyotor mote, Kuran hádis mote ki hoiye, añárar aslaf ókkolor torze amol ki accíl, yián saiyóre añárattún solonnan bekkúnor uore zoruri. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.